ruac kɛ mi cɔal ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ wec muɔ̱ɔ̱n yiëëkä mi ca wä tɛ̱̈ɛ̱̈. Ala tɛ̱̈ɛ̱̈ ɛmɛ ŋa̱ckɛ ram kɛl ba ca ŋäc ɛ ran dɔ̱diɛn. Mi ca wä tɛ̱̈ɛ̱̈, tɛ̱̈ɛ̱̈ ŋäc ɛ kulɛ ben go̱r bɛ reveals. Bɛ kam ram ɛn kui̱ny nɔmɔ, let's say. A nööŋ kɛ thok Nuɛɛr mi thia̱k thia̱k. Mi tëëkɛ nyam ca ruet. Kiɛ wut. Mi ci nyal ruet. Nɛy ti la ja̱ ŋäc kɛ nhiam ɛn ɣöö cikɛ rɔɔdiɛn ruet kɛ ŋa̱a̱ni. Okay. Kɛ nhiam ram ɛn nhiam ɛn biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ ruet ɛ ŋa? Ɛ nyal. Bɛ kulɛ wä jiɛn bɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ɛn kui̱ wutdɛ. Bɛ lat wut ɛn ɣöö ɛn täämɛ a cɛ te di. Now, kamɛ diɛn kɛ da̱ŋ rɛw cɛ lɛ la tɛ̱̈ɛ̱̈. Kä nyal ciɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ wec ɛn puɔ̱nydɛ cɛ cuɔ̱ŋ, cɛ tuɔɔk kä jɛ. Ŋäcɛ jɛ, duŋni ɣöö kä ram ɛn ba bä la duɔ̱ɔ̱rɔ, ɛŋu kä jɛ tɛ̱̈ɛ̱̈? Kɔnɛ kɛl. Ala tɛ̱̈ɛ̱̈ ɛmɛ ŋa̱ckɛ ɛ ram kɛl, but kui̱c ran dɔ̱diɛn kui̱cɛ jɛ. Ala ti lat kɔn kɛ ti yɔ, kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kui̱c kɔn kɛ but cäŋ nhial, ŋa̱ckɛ kɛ. Hello? Mi ca wä tɛ̱̈ɛ̱̈, ɛmɛ ŋa̱ckɛ ɛ gua̱ndɛ, but kui̱c ran dɔ̱diɛn ɛ bɛ kulɛ wä jiök kä tëëkɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ mi go̱o̱rä bä la̱ri. Ca kɔn jiök ɛn raan tëëkɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ mi ŋäcɛ, ɛn tɛ̱̈ɛ̱̈ mɔ ɛ duŋdɛ. Tëëkɛ mi la kɔn a cɔl ɛn i̱ wan gɔ̱r. Wan gɔ̱r luɔtdɛ ni tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ thok ɛ dɔ̱ŋ. Ɛ kuän mi ca rialikä guɔ̱ɔ̱th ɛn cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci nɛy kɔ̱kiɛn cikɛ mi̱th ba kuän ɛmɔ ba rialikä ba wä tɔ̱ kɛ ɣöö bi ram kɛl ɛmɔ bɛ wä lɛl di. Bɛ ŋäcɛ ŋa̱t ɛ ŋäcɛ gua̱n ɛmɛn ciɛ tɔ̱. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yiëëkä kä kɔnä. Tëëkɛ ti ŋäc kɔn kɛ kɛnɛ ti kui̱c kɔn kɛ kɛn ti ti cäŋ nhial ŋa̱ckɛ kɛ. But kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ba kɛ kulɛ bä lat kɔn kä kɔn kɛ wä kɛ ji̱ di̱tni. Banɛ kɛ kulɛ bä liɛŋ kɛ kui̱c kɔn kɛ ni wen but cäŋ nhial ŋa̱ckɛ kɛ thɛɛr ram, thɛɛr ram kui̱c kɛ. Ɛ jɛ luɔt kä min ku kɔn lɛ lat kɛ jɛ kɛ tɛ̈ɛ̈ni kä kɔn kɛ tɛ̈ɛ̈ni. But cäŋ nhial ciɛ tɛ̈ɛ̈. Ci kɔn lat mi kui̱c kɛ cäŋ nhial lat kɔn kɛ mi lat kɛ di. Mi ŋa̱c kɛ cäŋ nhial mɛ riet lɛ Baibol Matthew ciɔk kɛ 16 riet 85 kuän muɔc jɛ kɛ ŋa̱t. Bi nɛɛl dɔ̱ŋ jek kɛ wädiɛn kä Yecu. Kä cu Yecu pal wee i̱. Kä cu Yecu pal wee i̱ nɛ. Ɛn Gua̱di̱n. Ɛn Gua̱di̱n. Kuäär nhial kɛnɛ piny. Kuäär nhial kɛnɛ piny. Lar ji̱ tɛ̈th lɔaac. Ɛn lar ji̱ tɛ̈th lɔaac. Ɛn ɣöö ci ŋuani ti̱ti̱ tɛ̈ kä nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋɔak. Ɛn ɣöö ci ŋuani ti̱ti̱ tɛ̈ kä nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋɔak. Kɛnɛ pɛl. Kɛnɛ pɛl. Kä cikɛ nyuɔ̱th ruɔri. Now cikɛ ben nyuɔ̱th ruɔri. Tëëkɛ nɛy ti ca nyuɔ̱th kɛ kɛ nɛy ti ka lɛl dit a. All right. Ala mi ce̱tkɛ nɛmɛ nyuɔthɛ jɛn ɣöö ɛ tɛ̈ɛ̈. Pan ci man of God cɛ kɔn ŋi̱eec kɛ tëë diaal ɛ ci tuɔɔk tëë lat kɛ rɔɔdiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yiëëkä kɛ kuäärä diaal wal ciɛn gua̱a̱dɛ. Ta̱a̱ ɛn tuɔɔkɛ kɛ ban ɛn walɛ ban ruac kɛ ɣöö ta̱a̱ ɛn ku demon ku operate kɛ jɛ. Liŋ kɔrɔ ta̱a̱ ku yiey ti ji̱ ku kɔ operate kɛ jɛ bäkɛ rɛy ta̱a̱ kɛ nath kɛ jɛ ɛ jɛn go̱o̱rä ba lat ɔ. Just nyuaadɛ ni method. Ɛn täämɛ banɛ ku ruac ɛ gɔaa. Kɛ nhiam aŋut kɛnɛ ni tuɔɔk ɛn ɣöö to̱o̱ banɛ wä thi̱n kɛ nhiam wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ jiök ca da̱a̱kä ti pankɛ. A? Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thi̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ nɛn kɔn ɛmɛ, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ mi nhath thi̱n ɛ, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ tekɛ ti cuat nyuat kɛ thi̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n tekɛ mi cam kɛ. Ɛ jɛn cual wi̱c muɔ̱ɔ̱n wi̱kä, ɛ jɛn cual wi̱c muɔ̱ɔ̱n raar. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ tekɛ ti ca nɛn. Kä tekɛ ti ca guic. Kä tekɛ ti ca guic. Ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɛ jɛn cual wi̱c muɔ̱ɔ̱n yiɛkä. Wa ciɛn gua̱dɛ. Now, ku kɔn ruac kɛ ɣöö gua̱n jiäkni kuɛ operate ti. Kuɛ na possess ti. Mɛ nhiamdiɛn cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ te kɔ. Tëëkɛ ti laat kɛ rɔɔdiɛn thi̱n ti tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yiɛkä. Ɛn gua̱n jiäkni nɔmɔ tëëkɛ ti lätdɛ kɛn ti lätdɛ tɔ̱ lätdɛ kɛ dup rɛw. Mɛ nhiamdiɛn lätdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɔ̱ kɔn thi̱n ɔ kä lätdɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nhial kɛ ɣöö ci kɔn ruac kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n da̱ŋ rɛw. Ta̱a̱ ɛn kuɛ lɔ pa̱a̱r riet kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱. Banɛ. Kä Baibol cɛ na jiök di̱t ɔ kɛ ɣöö cia ko̱ tɛr kɛ nath ti kɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm. Jɛn ɛ tɛr kɛ ruëëc kɛ lua̱ŋ kɛnɛ buɔ̱m kua̱r muɔth ɣɔam kɛnɛ yieen tini kɛnɛ yiey tin te ro̱l nhial. Now kɛn yiey te tɔ̱ ta̱a̱ in lät kɛ kɛ ɣä lät kɛ di̱t i̱ ala yiey te tɔ̱ kɛn nhiam duɔ̱p in lät kɛ kɛ lät kɛ rɛy yiëëkä ba puɔ̱ny in te raar ɔ. Ba kulɛ wä yɛrɛ kɛn. Liŋ kɔrɔ ba puɔ̱ny in te raar ba wä lɛl di ba wä yɛrɛ kɛn. Guamɛ guic kɔn ɛ ce̱tkɛ mi min lɛ rɔ rɛy yiëëkä cɛ puɔ̱ny in te raar cɛ dee lɛl di cɛ dee yɛr. Duŋdɛ gua̱a̱th in ci kɔ pa̱a̱r it bɛ yiëk jɔɔc ɛn ɣöö tëëkɛ mi lät thi̱n. Number one, ca wä buɔ̱m yieen tin te nhial. Number one, gɔ̱r yɛ piny buɔ̱m yieen tin te nhial. Ala buɔ̱m yieen te nhial latdiɛn ɛ ɣöö ba gɔy kiɛ puth. ba kɛ bä lɔk kɛn. Ba gɔy kiɛ puth ba kɛ bä lɔk kɛn. Wä kuɛn kä Baibol Daniel kɛ wä go̱o̱r ɣöö ciɛn bi la kuɔt bä lanɛ jɛ. Kä Baibol Daniel ciök 10 riet 1 wä 15. Baibol Daniel ciök 10 riet 1 wä 15. Cɛ cäŋ kɛl ci ruac Kuɔth lat wut mi cɔal i̱ Daniel a cɛ pal. Mɛ cɛ pal ɔ lat in cɛ lat jɛn i̱ mɛ cɛ pal ci ruac Kuɔth lat jɛn cuɛ pal kɛ ni̱n 21. Mëë cɛ pal kɛ ni̱n 20 kɛ cäŋ ɛ nhiamdiɛn ci ruac Kuɔth lat ɛn ɣöö jɛn cua pal cua jɛ li̱eŋ cua jɛ liŋ. Duŋni ɣöö cɛ tekɛ mi ci tuɔɔk in the realm of the spirit. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yieekä ci ruac Kuɔth lat mëë ca cɛɛt ni Gabriel cak kɛ ɣöö bɛ message. Bɛ jɛ wä thok ci Baibol lat jɛn puɔ̱nydɛ cuɛ röm kɛ jääk mi ci cuɔ̱ŋ mi la gua̱n jiääk mi ci Gabriel ci lɛli ciɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca message. Ɛn bi ben kä jɛ ca bi lat. Ci ruac Kuɔth lat ɛn ɣöö Gabriel kɛ ɣöö lat ɛ ciɛ ko̱r. Lat ɛn ɣöö bɛ message bɛ jak. Ci Gabriel ci duŋ a nyuur kɛ ɣöö mi jɛn ɛ nyieny ran cɛ ko̱r dee lo̱ŋ kɛ ɣöö ciɛ lat ɛ. Lat ɛn ɣöö bɛ message bɛ lɛli bɛ thok. Now ala gua̱n jiäkni tëë kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r puɔ̱nydɛ derɛ kap cuɔ̱ŋ. Amäni jääk. Amäni jääk. Mi ka̱n ka̱m lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ ko̱r bɛ jɛ tɛr kɛ ɣöö cikɛ jaak diaal tɛr kɛ ko̱r ɔ. Ɛn ɛ jääk tëë kɛ assignment ɛ go̱lä mi bɛ lat mi ji̱n pal i̱ te ɣöö bi angel Gabriel bɛ bɛ ni bɛ jɛ bi luäk kɛ ko̱r. No. Ci bak angel Gabriel bɛ kɛ ɣöö bɛ nöŋ ni message. Mëë ci Gabriel cɛ tɔ gua̱a̱th kɛl kɛ ni̱n ti 20. Ci Baibol lat ni kɛ cäŋ ɛn 21. Cuɛ tekɛ mi ci tuɔɔk. Cua Gabriel, cua ŋa̱t, cua wut mi cɔal i̱ Michael cak. Ca jiök i̱ ji̱n a Daniel cɛ cuc. Ala jɛn cɛ cuc kɛ thɛk mi̱th kɛ gua̱a̱m mi bäär. Puɔ̱nydɛ cɛ cuc cɛ dueet. Kɛ ɣöö lipɛ message mi ci bɔkä jɛ. Now, ji̱n werɛ kɛ ɣöö bi ko̱r bi ɣöö tɛt tëëk ram mi ci rɔ lath jup. Kɛ ɣöö ca pal ca bi lɛli ca bi loc. Werɛ wä tɛr ko̱r cuk Michael kulɛ jiɛn ko̱r bɛ ko̱r bɛ wä tɛr kɛ yiey muɔth. Tin ca wut mi cɔal i̱ Gabriel ca jɛ bä nɔk. A yɛ thiecɛ cɛ yɛ la cɛ yɛ thiecɛ ni kɛ thiec cɛ yɛ jiök tha̱a̱ŋ gua̱n di message di yɛ jak kä raan kɛ telephone. Dɔ̱ŋ ci message cɛ dee cup at the same time. Mi ciɛ jak bɛ wi̱cdɛ bɛ yic ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn message kɛn ɛ com. Ɛ täämɛ message tëë kä telephone wala tëë kä network? Ɛn tëë kä network. Cɛ yɛ moc kɛ cäät pan kä jɛn ɣöö tëë kɛ gar mi ci nɛ jɛ kɛ message ɛn ɣöö ber cieŋ cieŋ tëë kɛ kuän. Kɛ kɔr kɛ mëë pay network ben ro̱l buny ɛn wec. Bi raan yɔrɛ kɛ bi lɛ kɔn wi̱i̱ pa̱a̱m bi ŋulɛ lɛl bi ŋulɛ lɛl. Mɛ ca message cɛ rɔ jak kɛ cäŋ ɛn an bat kɛn cop kä raan. Kɛ cäŋ ɛ rɛwdɛ mëë ci ɣɔw cɛ baak ci message cɛ wä cop. Cäŋ ɛmɔ kɛn a thal kɛ kuän. Mɛ cɛ message cɛ kɛ cɛ yɔt cɛ wä cɛ message ca jɛ ga̱a̱r ɛ tëë di ben cäŋ ca jiök cɛ tɔ̱ɔ̱c mac. Ɛ walɛ thilɛ ɣɔw kuän message mɔ jäŋ nɛy ni pan banɛ dee kɔn wän mi̱th ɛ kuän. Riɛk ɛ tëë kä raan walɛ tëë kä network. Ala riwdan ti ŋuan cikɛ pal kɛ pal mi dee ŋa luɔc ɛ thia̱k but ci pal cɛ delay. Ci riwdiɛn tuɔɔk kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba Kuoth ba bɛl. Tha̱a̱ŋ nath ci ram ci nyam kɛn rɔ kɔn jiök i̱ ji̱ ŋä. Ɛn ca guic ni Kuoth cɛ guic. Kuoth ni jɛn Kuoth cɛ guic ɛn cɛ kulɛ pal kädi. Man ca bi thil mi te gɛr gɛr i̱ te kädä. Now for you kɛ ɣöö dir Kuoth riɛ bɛl. Ɛŋu mi nɛɛni mi lɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛ kä kɛ kui̱du? Wä kɔn kɛn? Banɛ ruac ɛmääth ɛnɔ. Ɛŋu mi nɛɛni mi lɛ raan kɛ wä thilɛ mi nɛɛni ca wäŋ ca gäk cɛ nɛ bɛl ɛn Kuoth. Ɛŋu mi jaŋ message kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ jay? Ala wi̱n mi cɔal ɛ Daniel kɛ cäŋ ɛ nhiam mi ci jiäk cɛ cop kä jɛ. Mëë dee tuɔɔk ɛ ɣöö derɛ pal derɛ gäk ɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam ëëdan. Duŋni ɣöö cua ithɛn ni̱n ti 20 diaal tha̱a̱r kɛn jɛ kɛ buɔth kɛ ɣöö ca pal ca liŋ. Duŋni ɣöö ca pal ca lɛl di̱t ca bä lɔ. Mi la gua̱n cieŋni jalä ɛlɔ̱ŋ kɛn yiey ti ti kɛ yiey ti cual yiey kuäärä. Yiey kuäärä ti ti la kɛn nyieeny kɛ kumɛ wec kɛ ɣöö bɛ thil gɔɔy mi bi tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi cuɔ̱ŋ. Nɛnɛ jɛ ala Daniel kɛ kɔr kɛ mëë cɛ jɔɔc ɛn ɣöö tëëkɛ te Kuoth kɛɛl kɛ jɛ. Mëë ci tuɔɔk ɛ ɣöö ci kɛn ɛ go̱r bikɛ Daniel tëër ko̱r. Ci kɛn ɛ go̱r bikɛ Daniel tëër ko̱r. Mëë ci message cɛ cop kɛ Daniel ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cieŋ nhial. Cɛ rɔ jiɛc kɛ kui̱ Daniel kɛ ɣöö thilɛ bikɛ luɔ̱ŋ kɛ gak nhial kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ rialikä kɛ ɣöö bɛ jaak. Bɛ kɛ jak kɛ kui̱ Daniel kɛ ɣöö ba ko̱r ba jɛ tɛr. Cu ca riɛt wee ɣöö banɛ ŋu lɛl ɛ nyɔk. Kɔn kɛn ci kɛn wä banɛ Daniel moc kɛ cam. Cikɛ bɛ lɔc kuɔr. Cikɛ kuäär jiɛ bä kuäär a. Ɛn tämɛ ci nɛ yɛ guic ɛn ɣöö tëëkɛ system mi dee design. Ɛn system mɔ ɛ ɣöö Kuoth ɛ la Kuoth cak ca dee pal. Dee pal Kuoth, dee pal Kuoth mi la ji̱n. Now ala setting mɔ go̱o̱r lat kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ wan jiäkni kɛ ɣöö cɛ wä puɔ̱ny ran kɛ na. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bɛ mission dee nhial bɛ bɛ lɛ diɛ bɛ bändä kɛ ɣöö ci dee nhial bɛ lɛ cop ala kuäär rɛy kuäär ɛn mɔ. La diɛn i̱ ɣöö ba dee nhial ba lɛ diɛ ca ba näk kɛ kɛ. Ca jiäk mi nhɔk yɛ di̱t yɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö thɛr rat i̱ mi dee kɔ pal ɛn ni ji̱n kärɔa kuäär. Mission in cɛ pen nhial now cikɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö bikɛ dee nhial bikɛ bä lɛ di̱t bikɛ nä näk. Ci kuäär wa ca nhɔk ci kuäär cɛ tha̱a̱ny. Ci kuäär cɛ teri cɛ tha̱a̱ny cɛ wä cɛ jɛ nhɔk ɛn ɣöö ba pal ɣä. Lat ɛ thurɛ dä bi nɛ riɛl bikɛ rɔ guɔ̱ŋ ram wä kɛn ciɛ bä lat. Bɛ yi̱k ro̱ŋ kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ bä teri bɛ li̱w. Ci ruac Kuɔth lat ɛ dee nhial la pal ɛ kä diɔ̱ɔ̱k kɛ cäŋ kɛ cäŋ kɛ ca dee nhial jɛ. Ca jɛ guany kɛ wä go̱o̱r kɛ wä bi dee nhial bä teri bɛ li̱w. Aŋu nɛ wä ruac ɛmɛ jɛ kɛn yiëë ti ti la yiëë kuäärä ti tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi lɛt kɛ kɛ tëë jiök ni nhiamdiɛn ɛ ɣöö ba gɔy ba kɛ yiar ba kuäär wec ba jɛ control. Mi la kɛn a lat ɛ ɣöö ba pal kuth mi gueyni rɛy wi̱n ɛmɔ ba jɛ introduce. Mi nɛn yɛn wec mi di̱i̱t pal kuth mi gueyni kɛ lat kɛ jɛ kɛ tet ɛ yɛn muth tin ca jak tɔ̱ kɛ ɣöö bikɛn naath bikɛn kɛ control kɛ ɣöö bɛ thil ram mi ci rɛl kä kɛ ɣöö bä Kuoth biɛ pal. Ɛ yɛ mɛrɛ lat kɛ. Ala cariɛn mi ci Daniel ci li̱w ni dee mi ci ni dee succeed kɛ ɣöö dee pal Kuoth, dee pal Kuoth gua̱n jiäkni. Ɛ rɛy wec ɛmɔ. Kä ta̱a̱ ni Elija mëë ca kuäär ca wi̱cdɛ ca nyuɔ̱n ci ruac Kuɔth lat cua kuth ti ŋuan cua nɛy ti go̱o̱k ti ŋuan cua lɛl di cua kɛ näk cu dee rial rɔ kulɛ cu wut mi cua ni Elija rɔ kulɛ bar kɛ kui̱ tekädɛ kɛ ɣöö dee lɛl di dee jɛ näk. Now kɛn yiëë ti ti kɛ kɛn yiëë tin ruic rɛy kuäärä kɛ ɣöö lo̱k kɛ nɔ ba kingdom of God. Ba jɛ lat wi̱i̱ mɔ. Lat ɛ dɔ̱ŋ lɛt kɛn la kɛn mun la kɛn a control. Gɔy diaal mi tëëkɛ ram mi kuän liɛŋä gɔaa mi tëëkɛ ram mi kuän kiɛ tëëkɛ ram mi kuɛ̈n kɛ min bi kɛn introduce ba kuän ba kɛ däk kɛ kɛn. Ala system la kɛn a nöŋä la kɛn yiëë mɔ la kɛn a nɛ la mi cɔal lifestyle. Bi kɛn a guic a lo̱o̱ ba guic nɛy diaal ba guic ni do̱ ɛ jɛn ta̱a̱ ciɛŋä. Mi ca nyɛ ŋuŋ a kɛn a nyuŋ ŋa kuɛn ɛ jɛn ta̱a̱ ciɛŋä ma ka nyɛ ŋuŋ a kuɛn ɣän ma ŋuŋ a ma kan kuɛn ɔ. Nɛ mɛ ca nöŋä la culture rɛy tɛk a lɔk kuɛn a la confuse duŋ nɔ ɛ yiëë mi jiɛ. Diri jek tëëkɛ mun ni diri wä thi̱n diri tëëkɛ kɛ kuak ku riɛŋ ti kɛ kuak, but kɛ kɔr mɛ ti mun mɔ dɔny dee kuak ku diaal dee kɛ ria̱a̱k kɛn diaal dee ji̱n can ŋɛ nɛ tɔ̱ kɛ. Do you know the reason? Ɛ ɣöö tëëkɛ yiëë mi cɔr lath mun mɔ. Tëëkɛ wec kɛl mi ŋa̱cɛ bi cin ciötdɛ bi kɛk. Kä tëëkɛ ram mi di̱i̱t mi ŋa̱cɛ lɔ̱ŋ tekɛ kuak ti ŋuan thi̱n. Mun mɔ kɛ ɣöö cɛ rial kä ɛn ɣöö thilɛ gɔɔy mi bi te thi̱n. Cɛ jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ baŋ nɛɛni diaal. Bɛ kɛ käp. Wut ɛmɔ riɛŋɛ tëëkɛ hotel, tëëkɛ thor biɛl i̱ cop rɛ walɛ diɔ̱k. Mɛ ruac kɔn wut ɛmɔ cɛ ben kɛ zero. Min jak wut ɛmɔ kɛ ɣöö ba luny canä ɛ ɣöö tëëkɛ spirit mi ci rial kä kɛ bi mun biɛ rɛli. Biɛ käp mi ki̱n yɛ ŋa̱c. Ɛ ki̱n yɛ ŋa̱c. Biɛ käp ala ciaŋ tekɛ culture. Di yɛ jek ala yiëë mi ci ŋuɛ̈tni diaal wuni diaal ci kɛ la math kɔn. Nɛmɔ ba gui̱ni jɛ ŋak ɛ yio̱o̱k kä bi la mɛth ɛ kɔaŋ ɛ cam mɛth ɛ kɔaŋ ɛ ŋak mɛth ɛ tɔk. Ɛ lo̱k bɛc ni ɛ dɔ̱ŋ ɛ ciaŋ culture. Ciɛ culture ɛ wä tekɛ yiëë mi cië mi ci wä ni. Mi ci wä puɔ̱ny na ɛn mi lɛn mi ci kɛn mɔ ɛ jɛn yiëë kuäärä min ci wä jɛ mɔ. Ciɛ control. Riwdan ŋuan di riɛ jek. Ŋuan ni mun mi di riɛ nɛn ci gat ci ciek cɛ gat jek cɛ gat kam raar cɛ gat jek cɛ gat kam raar cɛ gat jek cɛ gat kam raar. Mɛ no̱o̱m nɔmɔ ɣöö tëëkɛ spirit mi lo̱k jɛ ba gat ba gat. Mɔn ti ŋuan mi ji̱n guic kɛ. Ɛ bi rɔɔdɛ pal piny di riɛ jek ɛn yiëë mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ yiëë mi ci rɔɔdɛ rialikä kɛ ɣöö bɛ mun. Bɛ lɛli bɛ control. Kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn cual principalities. Ɛŋu la ruac mi ce̱tkɛ mɛ jɛ kɛn ji̱ tɔ̱ lät kɛ kɛ wä bikɛ ti ŋa̱th kɛn ɛ control yɛ kɔ lat kɛ. Riwdiɛn ti ŋuan pa̱a̱ndiɛn bɔkɛ gua̱th ti gɛy kɔn kɛ ɛn wä kɛ pa̱nykiɛn ci yi̱t jiäk dee bänh thi̱n. Kɔn kɛn number one ɛ yi thok yiër. Tëëkɛ gua̱th ti dee kɔn rɔ̱dan niɛk kɛ kɛ wä te yiëë ti jiäk tekɛ thi̱n. Kɛn yiëë ti tɔ̱ mi kɛn kɔn rɔ niɛk thi̱n la päk rɔ gua̱th wi̱i̱ thi̱n mi ciɛ ji̱n Christian mi thuɔ̱k ba ji̱ possess. Tëëkɛ gat kɛl Musa bä bɛ. Ala gat mi cɔal Mak. Mak Opio. Ɛn sori kɛ Yecu dɛ. Mak Opio ma rɔ. Mak mi cɛ cuɔ̱ŋ nhiam dun ɛn täämɛ mɛ ruac kɔnɔ. Mi ca pal ɛ cɛ riet lar, riet in cɛ lat cɛ ben piny. La Kuoth Nhial kɛnɛ piny la jaja kɔ bɛ tuɔɔk. But Mak cɛ tekɛ riɛk kɛl kɛ cäŋ kɛl cɛ wä thok yiër. Mɛ cɛ wä thok yiër i̱ jɛn i̱ wëë puaak. Cɛ wä tekɛ spirit mi cɛ wä jɛ wi̱i̱ pa̱a̱m mi ci wä puɔ̱nydɛ. Ala yiëë mɔ cɛ garä mɔ cɛ ci moc kɛ yiëë mɔni la mɔni jɛn, la mɔni jɛn, la mɔni jɛn, la mɔni jɛn. Ca ŋa̱cni ɣöö te ɣöö i̱ juey baaŋ, but ci spirit mi jiɛc cɛ tetdɛ. Cɛ wä puɔ̱nydɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni mi ci luaŋ Kuɔth cɛ ben puɔ̱nydɛ cɛ tiam spirit mɔ bɛ ŋa̱tdɛ bɛ manifest. Ci nɛy ti ŋuan anɔŋ cikɛ pal an yɛn ɛn ɛ kɛ ɣöö gat ɛ kɔn Kuɔth cɔl kɛ kä. Wut ɛmɔ, man of God Musa bɛ jɛn, a jɛn our senior prophet. Ɛ? Banɛ rɔ dan luɔth kɛ. Ya, jɛn ram mi la jɔw Kuɔth liŋ la nɛ ga̱a̱c gua̱a̱ lat kɛ ruac kɔk. Ɛ? Hallelujah. Amen. Ɛ good. Ɛn Musa. Mi ji̱n singer ti kɛ muc kɔ̱kiɛn. Ti te rɛy tɛkädu la Kuoth aŋäth ji̱ mi ci la pal. Bi muc kɔ̱kiɛn bikɛ tɛdi. Bikɛ bä raar gua̱a̱ la kɛ ruac go̱o̱k a la thil anɛy kanɛn. La kɛn a pal kɛ yiëë rɛt jiɛk a tɔ̱ ko̱n anɛy wä kä mission kiɛn. So ala wun mi cɔal i̱ Mak Opiɛw jɛk iŋu, jɛk i̱ yiëë mi jiääk thok yiëër nɛn jɛ. Yiëë mi jiääk cuɛ rɔ ruɔ̱ny puɔ̱nydɛ cuɛ rɔ jɛk ni wä ti spirit mi cɔl puɔ̱nydɛ. Cu ciaŋ tɛkädɛ cu jiääk. Mi ci ciaŋ tɛkädɛ jiääk ɔ la cua mɔnɛ bɛ muɔ̱ɔ̱n, bɛ muɔ̱ɔ̱n, bɛ muɔ̱ɔ̱n, bɛ muɔ̱ɔ̱n. Nyin kɛ diaal cikɛ nuɛɛk. Cikɛ nuɛɛk. Cikɛ jiääk kɛ ɣöö ci spirit mi jiääk jɛ tetdɛ. Cɛ wä kä wecɛ jɛ thok yiëër. Ma ruac kɔn ɛn the same spirit ëëdan mëë ci Mak ciɛ käp. Cɛ raan wä näk ni yiëër. Cikɛ story ni mëë ji̱n i̱ demon is one, it was not real, it's real. Ŋa̱c nɛy ni puɔ̱nydɛ ci ruacdɛ nɛy. A ŋa̱c ni di̱i̱t mi la, oh, for you ni Jesus, oh, for you ni Jesus. Cɛ nɛy ti ŋuan gɛr. Ɛ raan Kuɔth. But ci yiëë mi jiääk wä possess ni. Hello? Tëë mi luɔk kɔn ruac ɛmɛ. Ɛn gɔaa wä dee kä latdɛ. Kɛ ɣöö ji̱n bi ŋa̱c bi rɔɔdu kulɛ niɛk kɔn ci nɛy lät ni kɛ yɛ kɛ ɣöö bia dual bi nɛy yɛ ŋoc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi Christian bi rɔ lɛl i̱. Bä rɔ. Ala yiëë tɔ̱tɔ̱ kɛ yiëë ti ca mun ca ilɛ ritɛ ca jɛ control. Ɛn spirit ɛmɔ, spirit mi cɔal i̱ the spirit of mermaid. Yiëë buɔ̱ɔ̱k.